pierwszym czytaniu mamy dzisiaj dwie duże zmiany. Pirmame skaitinyje turime du didelius pasikeitimus. Pierwsza jest bardzo oczywista Pirmas yra labai akivaizdus. i dotyczy Szawła, Ir eina ten kalba apie Saulių, który, jak wiemy, niszczył Kościół kuris, kaip žinome, naikino bažnyčią. i jest bardzo ciekawe, Ir yra labai įdomu, kiedy Jezus z nim rozmawia, kuomet Jėzus kalba su juo mówi, dlaczego mnie prześladujesz? ir sako, kodėl mane persekioji, Ale jak ciebie? kaip tai tave. Ja prześladuję innych ludzi. Aš persekioju kitus žmonės. Ciebie nigdy nie widziałem. Tave niekada nemačiau. Kto ty jesteś? Kas tu esi? Ja nie znam ciebie. Aš nepažįstu Ja tavęs. niszczę Kościół. Aš naikinu bažnyčią. I zobaczcie, jak Jezus się identyfikuje z Kościołem. Ir pasižiūrėkite, kaip Jėzus identifikuojasi su bažnyčia. My jako Kościół Mes kaip po bažnyčia nie jesteśmy organizacją. nesame organizacija. To nie jest jakaś duchowa firma. Tai nėra kažkokia dvasinė firma. Jesteśmy częścią ciała Jezusa. Esame Jėzaus kūno dalimi. Jezus mówi, czemu niszczysz mnie? Jėzus sako, kodėl naikini mane. I to jest też interesujące, bo Ir tai yra įdomu, jesteśmy już po zmartwychwstaniu. nes esame jau po prisikėlimo. Jezusa nie da się już zabić. Jėzaus jau neįmanoma užmušti. Dało się jeden raz, Pavyko vieną kartą, bo on się na to zgodził. nes jisai su tuo sutiko, Ale śmierć została przez niego zabita. bet jo per jį mirtis buvo užmušta. A jednak Jezus mówi, prześladujesz mnie. O vienok Jėzus sako, persekioji mane. My nie możemy zrobić Jezusowi krzywdy, Mes negalime nuskriausti Jėzaus, bo jest Bogiem. nes jis yra Dievas. Ale stał się człowiekiem Bet tapo žmogumi i pozostał w nas. ir liko mumise. Więc kiedy ktoś prześladuje Kościół, Taigi, jeigu kažkas persekioja bažnyčią, kiedy ktoś prześladuje nas, jeigu kažkas persekioja mus, Jezus pozostaje z nami Jėzus lieka su mumis i cierpi razem z nami. ir kenčia kartu su mumis. Chociaż jako zmartwychwstały Pan Nors kaip prisikėlęs viešpats, pokonał cierpienie, jis nugalėjo kančią, ale niejako wraca do nas, bet tarsi grįžta pas mus, żeby być z nami w naszych ciemnościach. grįžta iš tikrųjų pas mus, kad būti mūsų tamsumoje. Te słowa do Szawła, Tie žodžiai Sauliui, czemu mnie prześladujesz, kodėl mane persekioji, są potwierdzeniem obecności Jezusa yra patvirtinimas, Jėzaus buvimo patvirtinimas w Twoich ciemnościach. tavo tamsybėse. Nigdy nie jesteśmy sami. Niekada nesame patys. Prawie zawsze czujemy się sami. Beveik visada jaučiamės patys, vieni. Prawie zawsze wydaje nam się, że Jezusa nie ma blisko, Beveik visada mums atrodo, kad Jėzaus nėra arti, ale On zawsze jest z nami, bet jis visada yra su mumis, bo jest naszym Panem. nes yra mūsų viešpats. I co zmienia Szawła? Ir kas pakeičia Saulių? To, że zobaczył Jezusa? Tai, kad jis pamatė Jėzų? Nie, Ne, ponieważ go nie rozpoznał. nes jis jo neatpažino. Mówi, kim jesteś, Panie? Sako, kuo esi viešpatė? Zmienia go spotkanie. Jį pakeičia susitikimas. Spotkanie z osobą. Susitikimas su asmeniu. Tym, co zmienia nas, Tai, kas keičia mus, co może zmienić każdego człowieka, kas gali pakeisti kiekvieną žmogų, jest spotkanie z Jezusem. yra susitikimas su Jėzumi. Nie nasze słowa, Ne mūsų žodžiai, nie kazanie, ne pamokslas, nie jakieś nauki, ne kažkokie mokslai albo jakieś nakazy. Musisz to zrobić. arba kažkokie įsakymai, privalai tai padaryti. To nikogo nie zmieni. Tai nieko nepakeičia. Owszem, może podprowadzić pod spotkanie z Jezusem, Aišku, tai gali privesti prie susitikimo su Jėzumi, ale zmienia zawsze On. bet pakeičia visada Jis. I to jest ta pierwsza zmiana w pierwszym czytaniu. Ir tai yra tas pirmas pasikeitimas pirmame skaitinyje. Ale druga wydaje mi się ciekawsza. O kitas pasikeitimas yra, man atrodo, įdomesnis. W
W Damaszku mieszkał człowiek imieniem Ananiasz. Damaske gyveno žmogus vardu Ananijas. To był już uczeń, Tai, chrześcijanin. tai jau buvo mokinys, tai yra krikščionis. On już wierzył w Jezusa. Jis jau tikėjo Jėzumi. Wierzył w zmartwychwstanie, Tikėjo į prisikėlimą, wierzył, że Pan Jezus pokonał śmierć. tikėjo, kad Jėzus nugalėjo mirtį. I kiedy Jezus przychodzi do Ananiasza, Ir kuomet Jėzus ateina pas Ananiją, tak jak przyszedł do siostry Faustyny taip kaip atėjo pas seserį Faustiną i mówi: Ananiaszu, idź do Szawła. ir sako, Ananijau, eik pas Saulių. To jest najpiękniejszy moment w życiu Ananiasza. Tai yra gražiausias momentas Ananijaus gyvenime. Zobaczył Pana Jezusa, Pamatė Jėzų, słyszy Jego głos girdi jo balsą i co odpowiada na wezwanie ir Jezusa? ką jisai atsako į Jėzaus tą kvietimą. Nie. Ne. Co? Ką? Jak to nie? Kaip tai ne? Idź do Saula. Eik pas Saulių. Nie. Ne. Ale ja jestem Jezus. Bet aš esu Jėzus. No tak, ale ja nie wiem, co Saul zrobi. Nu, taip, bet aš nežinau, ką Saulius padarys. Ty może, Panie Jezu, nie znasz Saula. Tu, Jėzau, nežinai Sauliaus. Ty nie wiesz, co on robi. Nežinai, ką jisai darė. Nie wiesz, jak jest dziki. Nežinai, koks yra laukinis. Jak złym człowiekiem jest. Kokiu blogu žmogumi jis yra. On niszczy Kościół. Jisai naikina bažnyčią. A ty mi mówisz, że ja mam iść do niego. O tu jam sakai, kad aš turiu eiti pas jį. To znaczy, że nie chcesz, żebym ja żył chyba, Panie Tai Jezu. viešpatie Jėzau, tu turbūt nenori, kad aš gyvenčiau. Nie życzysz mi dobrze. Nelinki man gero. I Ananiasz jest człowiekiem wierzącym, Ir Ananijas yra tikinčių žmogumi. ale jego wiara nie jest na tyle mocna, Bet jo tikėjimas nėra tiek stiprus, żeby dać mu siłę kad turėtų jėgos do posłuszeństwa. būti klusniam. Strach jest wciąż zbyt mocny. Baimė yra per daug stipri. I wiemy, że na koniec Ananiasz jest posłuszny, Ir žinome, kad galų gale Ananijas tampa paklusnus, ale co go zmienia? bet kas jį pakeičia? Słowa Jezusa. Jėzaus žodžiai. Jezus mówi: idź, bo ja wybrałem sobie Saula. Jėzus sako, eik, nes aš išsirinkau savo Saulių. Ja w nim działam. Aš jame veikiu. I kiedy Ananiasz słyszy to słowo, Ir kuomet Ananijas girdi tą žodį, być może ciągle się trochę boi, galbūt dar nuolat bijo, ale to słowo daje mu siłę. bet tas žodis duoda jam jėgos. I rzeczywiście idzie. Ir iš tikrųjų eina. I nie wiem, czy ta zmiana Ananiasza Ir nežinau, ar tas Ananijo pasikeitimas nie jest czasem większa niż zmiana Saula. nėra kartais didesnė negu Sauliaus pasikeitimas. Oczywiście nawrócenie Saula jest wielkim świętem. Aišku, Sauliaus atsivertimas yra didelė šventė. Jest czymś niesamowitym, jest cudem. Yra kažkas ypatingo, yra stebuklas. Saul to był ktoś bardzo znany. Saulius buvo labai žinomas. Wszyscy chrześcijanie się go bali. Visi krikščionys jo bijojo. To był taki wróg numer 1. Tai buvo toks priešas numeris 1. Pierwszy przeciwnik Kościoła. Pirmas bažnyčios priešas. Dobrze, ale to, co dzieje się z Ananiaszem, Gerai, bet kas vyksta su Ananiju, bardziej dotyczy naszego życia. labiau liečia mūsų gyvenimą. No bo nie dzieją się w nas takie zmiany, Mumise nevyksta tokie pasikeitimai, jak to było z Saulem. kaip įvyko su Sauliumi. Takie, jakieś wielkie cuda. Tokie labai dideli stebuklai. Ale bardzo często doświadczamy strachu. Bet labai dažnai patiriame baimę. Albo tego, że nie chce nam się być posłusznym Bogu. Arba tai, kad mes nenorime klausyti Dievo. Więc ta zmiana Ananiasza Taigi tas Ananijaus pasikeitimas jest też wielkim świętem. yra taip pat didelė šventė. Jest znakiem, że Pan Bóg w naszej codzienności Yra ženklas, kad Dievas mūsų kasdienybėje może nas zmieniać. gali mus keisti. Jak? Kaip? Przez Słowo Per žodį i przez to, co Jezus mówi w Ewangelii. ir per tai, ką Jėzus sako Evangelijoje. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, ma życie. turi gyvenimą.
My to rozumiemy, Mes tai suprantame. bo nawet jeśli wytniemy słowo wieczne, Nes net, jeigu mes net iškirpsime žodį amžinai i zostanie tylko ten ma życie, ir liks tik tai tas turi gyvenimą, no to jest to oczywiste dla nas, tai yra mums akivaizdu, bo żeby mieć życie, musimy jeść i pić. kad turėti gyvenimą, tai mums turime valgyti, gerti. Jezus nie mówi, kto będzie długo klęczał, będzie miał życie wieczne. Jėzus nesako, kas ilgai klūpės ant kelius, tas turės amžiną gyvenimą. Kto odmówi 100 razy Ojcze nasz, ma życie wieczne. Kas sukalbės 100 kartų tėve mūsų, tai turės amžiną gyvenimą. Albo kto będzie Franciszkaninem, ma życie wieczne. Arba kas bus pranciškonas, tai turės amžiną gyvenimą. Ale mówi, kto je moje ciało i pije moją krew. Bet sako, kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, Bo to są rzeczy, które robimy codziennie. nes tai yra dalykai, kuriuos mes darome kiekvieną dieną. Jemy i pijemy. Valgome ir geriame. Nikt nas nie musi tego uczyć. Niekas to neturi mūsų mokyti. To jest czynność, która jest dla nas oczywista. Tai yra mums akivaizdus veiksmas. Więc możemy powiedzieć, jesteśmy zbawiani przez codzienność, Taigi galime pasakyti, mes esame išganomi per kasdienybę, w którą wchodzi Bóg. į kurią įeina Dievas. W tej codzienności daje nam siebie. Toje kasdienybėje jis duoda mums patį save. Nie wiem, czy to słyszycie. Nežinau, ar tai girdite, Nie wiem, czy nasze serca to rozumieją, nežinau, ar mūsų širdis tai supranta, ale Jezus mówi jasno. bet Jėzus sako aiškiai, Jedzenie valgymas i picie ir gerimas da ci życie wieczne. duos tau amžinai gyvenimą. Masz życie wieczne, jeśli spożywasz i pijesz. Turi amžinai gyvenimą, jeigu valgai ir geri. To jest potężna obietnica. Tai yra galingas pažadas. Mamy życie wieczne. Turime amžiną gyvenimą. To jest gwarancja, którą daje On. Tai garantija, kurią duoda Jis. Dlatego Eucharystia jest świętem. Todėl Eucharistija yra šventė. Jest taką ucztą radości. Yra tokia džiaugsmo puota. Swoim ciałem i swoją krwią Savo kūnu ir savo krauju Jezus umacnia nasze życie. Jėzus sustiprina mūsų gyvenimą. Nawet jeśli nasze życie fizyczne Net jeigu mūsų fizinis gyvenimas jest coraz słabsze. yra silpnėja vis. I to może trudno nam jest wierzyć wtedy, Ir tada mums turbūt sunku tikėti, że życie duchowe wzrasta. kad dvasinis gyvenimas auga. Ale to jest naturalny proces. Bet tai yra natūralus procesas. To, co widzimy, Tai, ką mes matome, obumiera. apmiršta. Ale wewnętrznie, duchowo Bet vidinė prasme, dvasinė, stajemy się coraz mocniejsi. mes tampame vis stipresni. Jeśli przyjmujemy Jego Słowo, Jeigu priimame jo žodį, Jego ciało, Jego krew, jo kūną ir kraują,